Etia aji la pra khobor janai di ase. Hoile bi etu nakoa agete apni khan ke ekta request kuribo mon jai ase. Apni khan video khushi paise koile like kuri dibi, share kuri dibi, aro subscribe kurina side te bell icon thaka tu dababole naparibole apni khan ke request kurina janai di ase. To first te ase, yate WA Pita Info laga report hisab te koa ase ki 2021 aha sal pra etu WhatsApp laga tu hoile new terms and privacy policy anibole ase koise. Takhan laga notun terms and condition anibole ase. Etu tu hoile privacy laga policy related ase ena koa ase. Tate kun khan pra etu takhan laga privacy policy accept nakuribo, allow nakuribo, apni khan tu hoile etu WhatsApp use kuribole napara hoi jabo kola tu koi ase. Well, etu kiman tak hosa ase, kun pra bi etu kobo napare. Hoile bi takhan pra ena kola tu dikhibo pari ase. Yate takhan pra koa ase ki kun khan pra etu accept nakuribo, WhatsApp pra users khan delete kuri dibo koa ase. Apni pra takhan la terms and condition tu hoile ki ahibole ase kobo napare, takhan la terms and condition te ki likhi na ase, etia tak moikhan dikhia nai. Hoile bi takhan pra koa ase ki etu olai piche te moikhan buri na sabo. To kun khan pra thik ase, eku nahoi koi na accept kuribo, etu khan use kuribo paribo. Etu tu moi accept kuribole naparibo, moi la privacy thik nai ena koise koile, apni laga account tu hoile WhatsApp pra hi khud delete kuri dibo kola tu dikhibo pari ase. Aro yate February 8 te pra apni access kuribole naparibo eneka kola tu dikhibo pare, apni khan ke janai di ase. Aro the next ase, last week te moi apni khan ke koise ki etu honey mu laga pani te bishi etu sugar syrup khan tu hoile dhali kena ase, aro India laga Dabur aro Patanjali laga etu khan tak bi milai kena thakishe. Etu khan pra reject kurishe hoile bi etu koa nishina investigation kura khan pra tu hoile Center for Science and Environment khan pra tahan ke recommend kura nai. Center for Science and Environment khan pra kuntu recommendation kurishe, etu tu hoile West Bengal te ekta traditional honey caterers thakishe, traditional laga thakishe, tahan tu hoile organic laga ekta thakishe, aro tahan tu bikabole bishi dukh pai thakishe koishe, kunba bi nakina thakishe, koa nishina organic la dam bi olop bishi hoi, aro manu khan tu hoile market te kuntu sosta hoi, aro alag alag etu company popular thakia, famous thakia lagai jai, etu tahan nakini kena thakishe koishe. Hoile bi etu investigation kura piche te Center for Science and Environment khan pra Sundarban laga etu tu hoile organic laga tu recommendation kurishe ki apni khan etu lobo pare koina. Etu piche te bishi etu kina manu, order kura manu tahan pai ase koa tu dikhibo pari ase. Etu karne moi apni khan ke every time koi, aro last time bi koishe, apni khan ki pare ase etu farm khan khuli na rakhibole. Aro ena apni mu laga pani etu khan laga bi, honey laga bi, apni organic eneka banabole parile, palibole parile, bishi bhal ase. Koa nishina ki dia hoi jai na jane, organic tu eku sale na ena na hobo lage. Apni khan ki pare ase etu kuri thakibi, ekdin tu apni laga bi eneka pai jabo tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, Beijing, China te etu coal mining jaga te accident hoi kena 18 manu murishe aro ekjon manu hi rescue kurishe koa tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, yate India laga Defense Minister Rajnath Singh pra tu hoile tai laga speech te ekta directly Pakistan laga naam lua nai, hoile bi tai pra indirect pra insult kura la tu dikhibo parishe. Yate tai pra koa ase, kun khan nijor laga road bi banai lobo napare, nijor ekla berabole napare, aro nijor ekla etu trade business kuribole bi napare, nahole alag manu khan tai khan laga country ke trade kura la stop kuribole napare, eneka tai insult kura la tu dikhibo parishe. Yate moikhan dikhishe koile moi apni ke last time bi koishe ki China Pakistan Economic Corridor koina ekta jai ase ki kuntu te China khan pra poisa di ase aro Pakistan khan etu infrastructure khan aro rasta khan banai ase koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase Armenia aro Azerbaijan war kura la tu apni khan sob manu jane ase. Aro tai khan peace bi etia loi kena ase etia karne. To Nagorno Karabakh te tai khan war kura time te kun khan prisoner loi jaise. Kotha kotha India khan pra China laga army thurishe, China khan pra India army thurishe. Eneka kura khan tu hoile aro exchange aro dia baji kuribole laga tu manishe koa tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Yate Azerbaijan khan pra 60 etu Karabakh servicemen luishe koi ase aro 40 civilians khan loi kena ase koa tu official pra koa tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, yate Assam te ekta Bajrang Dal koina thaki ase, etu organizations khan tu hoile, tai khan pra tu hoile Hindus khan, etu Assam te thakia Hindus khan, kun bi etu Christian church te moikhan Christmas laga celebration te jabole nadibo, kun khan etu Hindu khan jabo, tai khan maribo koina koa la tu warning dia la tu dikhibo parishe. Yate tai khan pra koi ase ki etu Shillong te tai khan laga temple tu hoile shut down kuri dishe ena koi ase etu Khasi laga students khan pra. Hoile bi Yate takhan pra etu Meghalaya khan pra koa ase ki takhan pra etu eneka kuri nai koa ase. Kuntu takhan etu cultural center thakishe etu tu hoile shutdown kura nahoi. Hoile bi etu district holiday thakia laga pra close kuria laga he ase, nahole kitia bi etu shutdown kura nai koa la tu dikhibo parishe. Hoile bi etu Assam te thakia laga Hindus khan tu hoile church te nahole Christmas celebration te jaishe hoile maribo. Kile mane etu takhan pra moikhan laga temples khan tu hoile eneka close kuri dishe koina koa la tu dikhibo parishe. Hoile bi Meghalaya khan pra koishe takhan pra eneka shutdown kuri dia nai koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase Shekhar Suman pra tu hoile tai la Twitter te likhina koa ase ki tai laga birthday this time 7th of December te ase, etu celebrate nakuribo ena koa ase. Tai pra koa ase ki Sushant Singh Rajput laga karne tai bishi mon dukh ase, tai khushi eku nai etu birthday ki ki kuribole. Instead tai pra koa ase ki tai Sushant Singh Rajput logote kun pra eneka kurishe etu khan thuribole karne, etu karne pray kuribo koina koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase etu HIV laga bemar tu hoile Uttar Pradesh te ekta jaga te bishi uthia tu unsafe injection exposure pra ase koa la tu dikhibo pare ase. Mane ki ekjon manu ke marishe aro etu alag manu ke bi mari thakibo. Unsafe injection exposure tu apni khan bishi jane, alag alag etu HIV laga nahoi, hoile bi alag alag bi eneka bishi hoi thake. Aro koa nishina apni khan ekjon manu ke injection mari kena apni ke bi marishe koile etu bi paka lagi bole ase. Etu karne ena laga pra hoishe koa tu dikhibo parishe, etu karne bishi ushuru koile tu apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase farmers khan, kheti kam kura manu khan aro etu government khan tu etia eneka talks tu jai ase. After fifth round, panch bar round kotha kuri na bi takhan mania baji kura la tu dikhibo pare nai. Aro December 9 te aro takhan kotha kuribole ase koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, apni sob manu jane ase, CAA tu hoile Citizenship Amendment Act tu hoile, to kuntu tu hoile Hindu Bangladesh khan logote etu citizenship dibole ase. To etu report hisab te koa ase ki centre khan next year January pra tu hoile taike citizenship dibole shuru kuribole nishina ase koa tu. Etu implementation tu next year January pra kuribole nishina ase koina koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, etia Nagaland aro Assam laga gondogol tu ena jai thakishe. Report hisab te koa ase ki Nagaland te Minister of Higher Education aro Tribal Affairs Temjen Imna Along aro Assam laga Chief Minister Sarbananda Sonowal tai khan officials khan log paishe koa ase Guwahati te pra, aro tai khan kotha kurishe aro both side pra etu Mariani aro Mokokchung laga border te etu block kuri thakia laga etu khan sob bi khuli bole tai jon side pra bi etu agree kurishe koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, Nagaland laga Health and Family Welfare Department pra weekly report hisab te koi ase, Saturday din te inform kurina koi ase ki November te highest COVID-19 deaths tu hoile manu maria tu moikhan laga state te record kurishe koa tu dikhibo pare ase. Yate takhan pra koi ase, khali November te pra 23 manu murishe koa tu dikhibo pare ase. Aro takhan pra koi ase ki 32% manu maria tu hoile within 48 hours of admission in COVID-19 hospital koi ase. COVID-19 hospital te etu admit kuria piche te 2 din majo te pra hi, under te pra hi bishi manu maria la tu dikhibo parishe ena koi ase. Yate takhan pra koi ase ki yate manu maria majo te 67% tu hoile below 60 years ase koi ase. Tu hoile below 60 years hi bishi manu ase. Aro 20% manu maria khan tu exactly disease ki ase takhan janibole pare nai ena koi ase. Aro yate report hisab te takhan pra koi ase ki etu age group 21 to 40 years te bishi etia affected hua la dikhibo parishe ena koi ase. Etu trace contacts kuria khan majo te. Yate takhan pra koi ase ki 60 plus age group khan tu hoile 1% hi increase hua la dikhibo parishe koi ase etu this week te. Aro yate department pra etu bi koi ase ki etu household te pra lagia laga 29% ase aro workplace te pra 24% ase koi ase. Kuntu te pra tu hoile bishi corona lagia dikhia tu kam kura jaga te aro nijor ghor te pra hi lagia la tu dikhibo parishe koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, Nagaland laga Governor RN Ravi pra etu tai la speech, tai la statement koa te bishi etu NSCN-IM khan pra bi against thakishe, aro etu piche NSF khan bi against thakishe, Naga Hoho pra bi against thakishe. Etia Naga Mothers Associations khan pra bi etu laga opor te criticize kuri ase, khushi napa la tu yate takhan pra koi ase. Yate takhan pra koi ase ki tai la kotha koa hisab tu hoile, tai tu etu RN Ravi tu tai confuse ase ki tai etu peacemaker ase, interlocutor ekta ase tai, aro tai longest Naga freedom struggle in the the North East region koi ase, tai interlocutor ekta bishi lamba wala kuri ase. To tai tu hoile confuse thaka dikhibo pari ase ena koi ase. Aro yate etu NMA khan para Prime Minister Narendra Modi logote bi koi ase ki etu kotha tu hoile etu peace aro respect laga hisab te para thakibole karne. Aro tahan para etu bi koi ase ki etu nishina interlocutor intolerance aro arrogant, etu bishi khusa aro ekdam bhabibole najania laga manu tu hoile dikhia nai koa la tu dikhibo pare apni khan ke etu bi janai di ase. Aro next ase NSCN-R khan para tu hoile reminded kurina koi ase ki tahan tu hoile Christmas aro New Year laga nam te donation eku namangibo koa la tu dikhibo pari ase. Tahan koi ase ki kuntu tu hoile tahan etu Christian laga principles khan ke tahan bound thaki ase, etu karne tahan tu hoile Christmas New Year laga nam para ketia bi eneka nalobo koi ase. Aro yate tahan para koi ase ki etu Christmas New Year etu hoile moikhan mangibole laga nahoi, hoile bi dibole laga ase, aro sob manu eke logote joy, love, peace thakibole laga ase. Dukhiya, thun, weak, strong, old, young, sob manu ekjon ekjon khushi dia laga ase. Etu karne tahan tu namangibo ena koa la tu dikhibo pari ase. Yate tahan para koi ase ki kunba manu ena la te mangi kena tahan laga party te para dikhise koile immediately tahan logote report kuribole koa tu dikhibo pare apni khan ke etu bi janai di ase.